Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 12, a neu 14 pan 21 ciang. Ahi zongin Pharisee-te paikhia uh a, Jesu a thah theih nadingin a kikumsim uh hi. Jesu in hih thu a theih ciangin tua mun panin a paikhia hi. Mi tampi in amah zui uh a, cina khempeuh a damsak hi. Ahi hangin hih thute a genthang loh nadingun amaute a kham hi. Hih in kamsangpa Isaiah tungtawnin a gen thu a tangtun nading ahi hi. Ka teelsa ka nasempa, ka lung hong kimsak, ka it mahmahpa en un. Ama tungah ka Kha Siangtho ka pia ding a, amah in Gentile mite tungah thuman thutanna thu a tangko ding hi. Amah in kuama thu sel loin otsan lo ding a, kongzing lakah zong kuamah in ama awging a za kei ding uh hi. Amah in a kituancilsa pumpeng kuaitan lo ding a, a mit dektak mei sumit lo ding hi. Thuman thutanna in a uk matengin a nasep khawl ngei lo ding hi. Gentile mite in ama min muangin a lamen ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.